Kisii FM radio na meja moyo mugusi. Kisii FM ni station ya unambe yemu eyo yakire nkuma ime amuna isiko ya Gusii asoko kogokia gokomanya amuna gokwaribaga kurwe birengereri byao ime ya Gusii amune chinsemo kirikirange nigo gotonyora gwetere birengo bya 94.1 boigo bari batagete gotonyora online tonyore gwetera senchera yogo stream aso mutandao bwe internet gwetera ase website yaito www.kisiifm.co.ke Inka ninka boigo bari bakanete gotoma maoni gwetera ase namba ye studio asokorwe birengereri byao gocha senka yo mugusi nabo gotonyora asokorikari ukorike gose SMS gwetera se namba ya 0797907575 kwana na inte gwetera social media Facebook ase Facebook omwancho mategereri yuere a page gose a group tonyore gwetera Kisii FM 94.1 Kisii FM enka yo mugusi boigo Twitter nabo gotobwatia @Kisii FM chinsemo cha Instagram nabo gotonyora gwetera Kisii_FM boigo aso mutandao o YouTube mwancho motegereri tosangi asokurie channel yaito ekoro kwa Inka TV onyare kwerorera masaya mabuna tokokora emirobeli yaito Kisii FM emerongo kiandanenye enuguteyemo Inka yo mugusi Kisii FM radio yaito samusomole